Falam pen a khuasung uh zong sia ci pia sia hi inah, Mindat te inah CDF Mindat a mawhsakna uh zong leu cin muham mahmah ding. In panpih zaw uh ci ni maw? Suak lo. Tua ciangah CNF in pen ZRA ahi zong, CNDF ahi zong, Matu Mara ahi zong gal a official ang tangko thei lo. Bang hang hiam cih leh amau mun le mual en va sim lo in. Hello. Mun tuam gam tuam a om ka Zo mipite a kuamah peuh Lemin Chau YouTube channel panin khatvei thakin hong muak kik leuleu ni. Tuni i kawmkhop ding le i ngaihkhop ding thu na hi leh, ei mualtung thautawite Kawl kumpi khutsung panin mangci suahtak ding a, Kawl kumpi khutsung panin democracy ei thah mualtung ga, mualtung thautawite i pum khat a democracy ngah khop nading kihanciam laitak hi cih meeting a neihna uh, makaite meeting neihna tawm ngaikhawm pak ni. Kipan pah ni. Ethnic Resistance Organization cih Tayinta Tawlangi a phuih si. Minam thautawite i ut mahmah pen bang hiam cih leh, sakol khe na mitkhau na bawl lo cian sakol khe pen a kum hi ven maw? A kum hin a laizang hawm in a nuai pen awng suk ahi ve maw? Sakol khe. Tua pen i theih loh hang, tua pen i theih loh hang a kum 20 sung bang, 20 val bang thautawi mual mite i gamlim a mitkhau a koih det uh tua hi ve. Tua sakol khe pen bang dan hiam cih leh, hua lam pan pan leng Kachin a tung lem pan pan ni maw? Kachin pana Shan ang tuaksuk, Shan pana paisuk in a Karenni khawng, Mon khawng ong tungsuk. A langkhat lam hi leh tua sakol khe a langkhat lam hi leh Kachin pan ong tuaksuk, Naga lam, Sagaing ong tawnsuk, Chin State ong tawnsuk, tua khit teh Rakhine ong tawnsuk. Tua Yangon, Mandalay cih teng a kumsuk teng pen Kawlte omna amau le amau om ding. Gamlim amau lunggulh pen tua dan. Tua ciah i gamlim pen nidang ciangah i ut pen sakol khe khap dan hi cih tua a mitkhau a om den hi na. Tua zong pen tu hun nai ciang piang ding maw piang lo ding cih bel thu tuamtuam cinin a hiang kilunggulh mahmah veve. Zong a piangpiang hi a ci zong om. Bang hang hiam cih leh, hih tulian laitaka a kum sunga om teng pen Yangon, Mandalay, Naypyidaw cih teng, tua teng hi in tua teng bel zawh nading zong baih lo ci mai ni. Amau om a zong om. A hiang a tulian laitak so ci pia so gam amau ukna tawh kituak a, amau neihna tawh kituak a hat ci pia hat teng pen tua a sakol khe dan pian a om teng. Tua hi na Kachin ten amau do a do, Shan te, Kokang te cih khawng hat ci pia hat. Tua khit cianga Karenni te bang hi leh galvai hi ta leh, tulian laitak galvai hi ta leh, naingan i vai, politics vai ah, tulian laitaka Spring Revolution khit ah a sin a advance pen a kimu. Bang hang hiam cih leh amau zong ei dana, ei Chin State a omte dana minam thautawi nengneng tam ci pia tam pen amau hih Spring Revolution khit cianga mi gawm zo uh ahih cianga, KNPP cih khawng gawm zo uh ahih cianga KSCC ang pan uh. KSCC pana tuna amau zawhna level khat khanto uh. A khanto uh cianga, a khanto uh cianga bang dan ang piang hiam cih leh IEC cin Interim Executive Council cina. Tua tengah Okatha pen U Khu U Re cih khawng makai uh in. Tua hi ciah amau san ci pia a level khat uh hong sangsak ta uh ahih cianga, tua Karenni te zong san ci pia san. Tua khit ciang Mon te pen amau New Mon State Party cih, Mon Pi Tit cih khawng zong amau tumtaka galdo. Galdo inah tua lo hih ethnic education bangah sang mahmah uh in Mon National College khawng zong nei uh inah, a Mon tua Mon National College a sang naupangte bang Kawlpau sang Mikangpau khawng siam zaw in amau ground ngiat a sang khawng hong ta hi in. In za zo ding cih a hi theih lian lo, tu le tu bel amau khop a kumpi dan khat a taitai ta uh maw. Tua om. Tua khit ciangin ah Karen te, KNU te makai hi in ah, Karen te pen amau Karen state ah la om, Irrawaddy khawng ah la om, Bago khawng ah la om, tua khit ciang Tanintharyi khawng ah zong om. Om uh ahih ciang a, tua bel amau a gam dan khat bel zai lua in ah, tua buai napi khat om in ah. Karen te dinmun na theih nop uh leh zan ni mahmah NUCC te talk show ah Karen KNU te i spokesperson Pa Du Saw Taw Ni tawh, kei tawh, tua khit ciang a Mon pan a Sia Nai Mon Saiko tengin talk show khat nei uh in ah, NUCC pan a Siamah Mi Ni na cih tawh. Tua teng a Karen makaipa gen ah, 1000 zong zo. A hiang hat lo ka hih manin kum khat kum nih in tua khua 60 sum tampi sum ung in ah, tua dan dinmun hi. Ahi zongin ah, okay. Kepnop ci ni maw. ပြည်ထောင်စု မပြိုကွဲရေး၊ တိုင်းရင်းသား စည်းလုံးညီညွတ်မှု မပြိုကွဲရေး၊ အချုပ်အခြာအာဏာ တည်တံ့ခိုင်မြဲရေး။ Hih pen SAC te kepnop gamlim hi in ah. Tua i gen pen, tuma kong gen tua dong tungsuk ding a langkhat lam lah Kachin, Sagaing bup ai kei zong a denteh details in gen in, Naga lam ahi zong Chin State, Rakhine, Irrawaddy ciang i lak zawh le tua ciang hi ding. Tua dan kum kiukiau pen amau a mitkhau ah kum 20 sung bang a om khin dan ahi ve. In tua i ciah, hih a Kawl teng, a sunga teng hong pai kei le zong paisak kei nin ei teng mah dingkhawm ni ci amau. In tua i ciah Kachin Land ci khawng, Chin Land ci khawng pen en i theih loh hang amau gelna tampi a na nei ngei khin dan. In i Zoland bel a tua i theih mana i phuah bel hi kei in ah. A hiang kizom to ci ni. In hih pen a hanciam laitak uh hi in ah. In denteh Kachin te thu ka theih teng hong gen ning in tu lian laitak pen Shan zong a bekpi a kithutuah loh zenzen hong hat cipi a hat hon khat om. Karenni zong dena kong gen dana sang, sang mahmah tau a dinmun uh. Tua khit teh Mon zong sang. Tu lian laitak a Karen te thu i gen hi in dena kong gen. Independence lak khit 1948 a kila 49 gal ka do uh a khua 60 ka teng uh hi in kum khat val limtak kem zo kei ung ci. A heng Spring Revolution khit teh khua 80 ngah kik ung ci. Khua 80 ngah ung in ah, tua khua 80 pen SAC in ngah kik nawn ngiat lo ding hi, ci ngam ung ci ahi ve. Tua bang hang ci ngam ka hi uh hiam cih leh, tu dong mah kum 4 sung van lam tawh kap ci piang kikap a ngah tuan lo hi, tua ahih manin ah pau ngam ung ci in ah. Tua pen ama gen dan lian a kong gen hi in, kei phuahtawm a pau vet lo. Tua ciah a piang le piang lo Pasian khut sung om ci ni maw, le amau hanciamna. Ahi zong a i theih ding ah Karenni KNU te pen zong a khawl sawm vet lo. In khua 80 pawl ngah ta ung a ci hi in. In, i revolution kipat cil a pawlkhat in ah mualmi thautawite zong kuamah hih kei a cih pen a khial mahmah. In sem lua kisa tua ciang tung hi cih gen ni. In tua lo pen, Munte zong amau self autonomy zone khawng ah college khawng lamta uh in, hanciam tawp a, a hanciam laitak uh hi cih tua teng gen ni. In tua lo pen ahih leh tua sakol khepek ci photphot ni in tua sun mang uh. In tua dan piang kha thei. In tua ciangah hih lakah a thumna gen pan ni. A thumna leuleu ah, tua a thumna kong gen ding pen Buchok Guan Maw kammal teng mah hong zang kik ning in ah, kei helpa vet lo. A thumna bang dan hong hi thei ding hiam cih leh, Buchok Guan Maw genna amah KIA makaipi hi in ah. 2020 a hih dan gam kibuai ding pen ken tuma kum 10 pek a ka tuatsa hi ci a piang thei ding thu. In ah, ukna buluhna piang ding piang lo ding cih bel a tua dong bel a thei hi lo maw. Galpi bel pian ding ka tuatsa hi in ah, ama genna ah 2025 dong gam pian dan en ding. Aman 2015, 16 lai pek a, Daw Aung San Suu Kyi te, U Min Aung Hlaing te khawng a gensa. 2025 dong na tat dan uh, na zia uh hong etcik ding. Tua a muanhuai kei leh ko Kachin pen, hih ki-uktawmna lamah tai toto ding hi ung cih ama genna hi in. Tua ahih manin ah ama dream, Kachinte dream ah pen KNC ka cih pen bang hiam cih leh, tua tengah min ka ta pen Kachin, Naga le Chin. Tua teng pen hanciam dingin, i suahtak dong hanciam dingin ah 2025 pan 35 dong ei teng in ah kizop cipin kizomin pangkhawm dingin ah hih huai hi ci ama vision hi leuleu. Tua pen Buchok Guan Maw maw. Tua ama vision hi in ah 35 khit tua teng i zawh khit teh no le no na din nop le no thu, ko le ko ka din nop le ko thu, 35 pan 50 ci dan maw, pai toto ding hi ci. Tua ahih cianga hih i khawm, i kimuhna madeuh a ken Kachin makai ka theih khat phone ka set leh, Bamaw, tu lian laitak Bamaw kikap ngenge in ah, Bamaw sunga a palik zum, ochoyi zum khempeuh a ngah khin. In a Bamaw a tayin sunga pen gal taitai, tua khuagei tenga gal taitai, SAC gal taitai tayin nga khong tua tengah lom om uh ahih cianga zawhak ci. Ahi a kikap ziahziah laitak hi in ah, Bamaw zong ngah dekdek ta cih maw. In cikciang ngah ding cih bel i thu ngetpih nin kigen thei ken, Bamaw a hanciam laitak uh in. Tua lo Spring Revolution khit tu dong a pen bang ciang tung hiam cih leh, tayin a kipan sakhan tuamtuam, Kachin ten ka lak khempeuh gawm leng 220 val ci. A tayin lai-a a lak uh tawh, sakhan nengneng a lak uh tawh, a miuh teng cih khawng maw. Tua pen tul nih le tukum amau daih cipia tunga pen amau hih Spring Revolution i logistics lam tavuan lau i cia galdo a minthang vava lo. Tua sung amau kum thum, 2021 pan 23 kikal training piak cipia piak, van khol cipia khol, gel cipia gel in ah, tua sung dai. Ahi hang tukum March kha khawng kipan hong kipan in ah, tukum March kha le May kha kikal kha nih sunga sakhan 70 val la ziau uh. Tua pen online ka muh cianga verify nuam ka hih cianga Kachin makai ka theih khat khak in ah, hi a man mah hiam cih leh man mah a ci hong ci in, kha nih sunga amau tua la khin uh. In tun March kha khawng a kipan tun kum bei di ta in ah, sakhan tayin cih khawng ka lak uh 200 val maw, 220 val hi cih Kachin te genna. In tua ahih cianga Kachin le hih i Khampat lam khawng hi leh i Naga om lam teng amau kizom mahmah uh in ah, kithutuak uh in sem khawm in ah, amau dream a bel ahih leh Kachin, Naga le Chin maw, tua hi in tua dinkhop ding amau lunggulhna in. Tua ciang Chin sungah zong tua zahtan na kibuai lo kei un. Mailam i kalsuan nading nawngkai lo ding ahih teh, unau sanggam khat hi lel in tua zahta in ah kihuat luat nang khawngin na hih kei zaw un. Pan vet leng ko Kachin lamah zong pen Shan tawh ahi zonga bang tawh Ta'an Palawng leitang vai kipan kinial ding tam lua mahmah hi. Ahi hang tuate tua khat a piang thei hi ci. In tua khit ciang A ka cihna pen Arakan Army, tua bel gen kul nawn vet lo. Lawmte bel Confederation, a state bup lak ding naih mahmah ta in ah, tua ahih cianga tuhun thutuam ci ni. Bangladesh kumpi in ah Rohingya vai ahih leh AA tawh kiho lo phamawh hi cih thei ta. India te mahmah in zong ai ta. Tua ahih manin ah, amau bel hat ci pia hat ci mai ni, pen Singapore, Korea, Japan cih khawngah kizin khia ziahziah, kizin khia ziahziah ciangah cartoon kisuai in ah, no teng zin leu cin kei le Myanmar gamah kei le Min Aung Hlaing bek cian lai ve ning in a cih dan ah. Hih tengah pen do ci pia do ziahziah ta uh, Kachin ten sakhan 200 val la ta. Karen ten zong myo 80 val teng ta. Karenni ten IEC hih ta. Mon ten zong amau tai a tai ta. Arakan, Yakhain te zong pen amau a tawpna mawktat ken cin a hiang a ut uh le independent nangawn cingya ziau thei ci mai ni. A hiang bel ta ziauziau sam kei un cin. Confederal bel amau ngap ci pia ngap ta hi in ah. Tua ahih manin Chin, dente Chin State vai zong gen ni in. Tua ahih manin ah, ei zong thai san kei leh Myanmar map ah Min Aung Hlaing le ei teng a cian lai ding khong kikha thei ding cih khat. Hin tua ahih manin ah i sanggampihte cih Chin State vai gen ni in ah, tu lian laitaka pen Chin State ah township kua om lakah khat pen AA te in ah ko a hi zong a ci ngial ta uh hi in ah, tua khat om. Tua ahih ciangah tua tengah Chin Brotherhood ten zong thu nei lo, Chinland Council ten zong thu nei lo, CNF in zong thu nei lo, CDF Paletwa ten zong thu nei lo. In i Rakhine te tawh kisai hih research a kibawlna hih pinyasin khat i genna ah Myanmar gama om ethnic maw, tayinta khempeuh lakah ngeina, pau le ham, tangthu tuanthu, thahatna, culture, military power ah Rakhine te a pha zo kuamah om kei ci. Tua ahih cianga Mizoram Chief Minister pa hong pai lai zong Rakhine te khong phinphin ding hi kei cih maw. Bang hang hiam cih leh a tawpna, gentehna-in hi ei a dang zong ci kei ni, Kachin khong, Shan cih khong a tuamtuam om in, Kawlpau leng kipawlna citlit taka omna cih khong maw. A makaihna Rakhine pen hih Myanmar gama ethnic group lakah a tangthu la cik amau Arakan, hih kingdom khong nei ngei maw. Tua khit teh tun amau i dream pen Arakan, tua amau i kingdom lam kik ding ci hi in. A dream uh zong khauh mahmah. Tua ahih manin ah Rakhine te pen man hi man lo hi, hoih hi hoih lo hi bel thu tuam. A iang va phin bawl kha khet loh ding. In amau tun ah kalsuan tampi tungto in ah, tua dan khat dinmun hi cin. Tua ciang Chin State ah pen, tena Paletwa man khin, tu lian tak Chin Brotherhood a kihel pen, Kanpetlet Chin Brotherhood a kihel. Tua khit ciangin ah Mindat kihel, tua khit teh Matupi kihel, Matupi amau Tanmaha 1 le 2 kikhen in ah, Tanmaha 1 pen hih myopaw khempeuh a ukte hi in tun. Tua Tanmaha 1 te hanciamna tawh Matupi bup pen liberate ta, SAC om nawn vet lo. In ICNCC zum zong kihong sim khinkhian khat hi. In Kawlpau a a ki announce nawn ngam lohna pen tua dan a kihangsansak lo leng airstrike tam lo kha le cih. Tua hi in ko ICNCC zum zong hong khin, zum vanzat ding zong kipia khin. In tua Matupi zong a suakta khin hi ta. In tua ciangin ah Falam, Mindat zong pen tun myohting nading a, a do zo kha khat val ta in, in tampi gualzo khin, a hiang a bik mahmah pawlkhat cian lai. In thu ngetpih ni in ah zong i hanciampih zawh zan panpih ding tua thupi ngel in teh. Tua lo pen, tua Mindat hi in tun ah Falam zong do cipi a kido, Zoland pan i tangvalte in zong panpih, kido hi in tua khit ciang i Tedim cian lai. Tonzang pen hiah CDF Tonzang zong om. Tua khit teh Okchu hi ta leh hih ei PDF Zoland te a zong la hi. In tua sung bel u sung nau sung vai hi in ah limtak kinung ho lel ding ci ni maw. Tua hi in CB pen khua guk hi in ah, Chin State ah khua kua lakah khua guk pen CB, khua nih pen CC a ci Chinland Council. CNF te hi in tua pen a siangtakin ci leng bel Khalkha le Thantlang hi ziau maw. Tua laitak tua dinmun hi in ah. Tua dan kong gen ciangin ah Paletwa siang khin, Tonzang siang khin, Matupi siang khin, Falam a sian nading a kihanciam laitak, Mindat a sian nading a kihanciam laitak, Thantlang zong luang tampipi a a dodo laitak uh hi in. Tedim pen i hanciam kei leh ei zong a cian veve ding lak a cian lailai ding ka cihnopna hi. Tua ahih manin ah suakta mahmah khin uh. Mindat, Matupi te zong suakta mahmah khin. In hih Falam te bang amau a Falam bup a pangkhawm a inn zong a sia tampi om, amau phunphun lo ci mai ni. A phunte i mawhsakna hi kei in ah, midangte zong na sum uh maw, luang tampi sum, kuamah zasak lo. A khuasung uh zong zat theih ding a om nawn lo. A hiang online ah kuamah kipumko lo. A tangvalte zong mawhsak lo. In tua ciangin ah a si zong om, a galtai zong om. Hin tu lian laitak a Mindat le Falam pen a khuasung uh zong sia ci pia sia hi in ah. Mindat te in ah CDF Mindat a mawhsakna uh zong leu cin muham mahmah ding. In panpih zo uh ci ni maw. Suakta nuam uh ahih ciang panpih zo uh. In ah internet tung khawng pan hin a mawhsak a om le pen politics a ya a langpan nuamte mawhsakna hi zaw in a Mindat khuamite mawhsakna tam lo. Tua khit teh Falam zong, Falam te in ah a Falam mi taktak a Falam gamsiatna hanga kimawhsak kena, kilangpan kei, kiko kena tam lo, om khol lo zaw. Tua pen a zahtak huai mahmah. Bang hang hiam cih leh hih khangnote in zong ka khua siasak nuam ing ci-a ahih kei kuamah om peuhmah lo. In suahtak theih nadingah a hanciam mahmah laitak uh hi ci. Tua pen hih gambup level kong gen khit teh Chin State level a kong gen dan kinei hi ing in. Tun ah a tom thei penin pai ta ni in ah. Ei Zoland thu, i tangthu bel gen mun mahmah i teh. Tua teng ken a hi thei penin, a tom thei pen hong hanciam ning in tua khit teh den teh Q and A khawng teh ia i makaite hi ta leh online pana hong, i president te a kawkawng kai teh tua ten hong dawnpih in cin. Tua leh hih ZFU vai gen ma gambup huam kipawlna tu lian laitaka pen bang teng om hiam cih leh NUCC, National Unity Consultative Council ci-in tua tengah kipawlna 30 val kihel in tua KNU khawng, KNPP khawng kihel, CRPH zong kihel. In hih tengah ei ZFU min tawh ahih lian lo ei ZFU palaite zong kihel hi ci. Tua tengah kihel kha lo, CNF te kihel kha lo, Chinland Council te kihel kha lo. ICNCC le CB representative te, ei palaite kihel thei. In hih in bang sem lian laitak hiam cih leh Transitional Constitution, a tuin kupiau i a chikhan upadi a gelh laitak hi in ah, tua a gelh mi 15 sungah zong ei a kihel, ei Zoland te, kusale te kihel. Tua hi ciangah ei Zoland te, ZFU hi ta leh, Chin Brotherhood hi ta leh, NUCC inntek mahmah in i gam tangthu ah lengla hi peuhmah lo hi hang. Hih a thukhun khawng a gelh kei lakah ei a kihel hi hang ci hong gen nuam ing. In a nihna ah CRPH, Committee Representing Pyithu Hluttaw hi in amau 2020 election lai-a telcingte, makaite a kitelna hi in ah, tua mi 12 khawng pha uh in ah. CRPH te tangthu tawntungah a kimuhpih uh a tamvei penpen pen ZFU. Tukal a 87 vei meeting kinei ta. In a duin yimu cih khawng, a chairperson cih khawng hong kah tangtang uh. In ei pau in hi la lei ta gen leng, a ukatha pa takin zong an ne khawm, thu khawng kikum khawm thei. A yang amau zong, amau i limitation om ahih ciang tua bel telsiam nin maw. Ei zong i haksatna om in ah. Ahi hang ki-upna, kimuanna bel sang mahmah. Amau tangthu a 87 vei kimuhpih khat zong om lo dih ven. Amau tangthu cih thadah ei teng zong 87 vei kimu het lo dih. A yang CRPH te tawh kum 4 sungah 87 vei kimu in ah. Thuk mahmah hi mai. Ka thu a neng a tawng a kithei. In a neng a tawng a kizasak maw. In unau sanggam khat a bang i ka kimu ciang innkuan kimu dan a kiho ta uh. In tua hi man kiho ung cih ciang ei ZFU te kiho hi ta hang in ah midang hi lo hi cih leh. NUG zong pen kithuzakna om den, sepkhopna om den, in hih zong pen midang hi peuhmah lo, ei a te mah hi in. Nidang ciang zong reformna khawng zong hong om ding. In ah tua pen a thanemna om hang ci ni maw. A thanemna om lo bel leitungah khat zong om lo hi. ZFU zong thanem, CRPH zong thanem, NUG, NUCC zong thanemna bel om tek. Ahi hang a tua pi mah a, a sem kaikai teng sungah pen ei pen a lengla khawng, a galet hi peuhmah lo, a tanu sem, a tai lenlen, thu a neng a tawng a tampi a kikumte hi hang cih kong gen nopna hi in ah. Tua khit teh hih tu lian laitaka revolution pen amau kalpi thum a nei uh in ah. A kal masa pen interim period ci-in revolution kal ah, revolution laitak pen amau interim period ci-in tua om laitak. Tu lian laitaka pen interim period pana transition period ah kalsuan dia kigin laitak hi in, tua i ca dena kong gen a tuin kupiang i chikhan upadi transitional constitution cih pen transition period dinga a kisuai laitak hi in, tua i kihelna, tua committee a kihel ang ka cih maw, tua phase nihna hi in, a thumna pen tua teng zawh khitteh federal democracy period hong hi ding, tua pen taipi tit a cih ding hi cih hi in. Tua ahih manin ah mailamah hih kammal nih pen a kizang mahmah hi in. Tu lian laitak pen ei i hanciam, SAC a kipan galkapte in ah kimu ni in kiho ni hong cih leh thu nih hi zia. Tua revolution a sem khempeuh i ut pen regime change hi lo. Regime change cih ciangah a mi kilaih ziau hi lele. A dan galkap ukna mang hi ding in ah, tua a mi kilaih ziau cih pen regime change in, ei ut pen regime change hi lo, system change. A system change cih ciangah 2008 constitution kizang nawn lo ding, federal democracy tawh kituak constitution kibawl pha ding, tua tungtawna kiteelna om thak ding, tua 25% galkapte lotdaw tu ding cih khong om nawn vet lo ding. Tua system change a kihanciam. Nihna ah civilian supremacy ci-in ah thautawi galkapte in ah gamkepna amau tua teng tawh buai lo ding. Naingan yi khawngah hong kihel, hong kitulmawh lo ding. Duh tamada khawng la se lo ding. In ah tamadate thu thu mang ding, US dan ci ni maw, US dan, hih gam tuamtuam dan. In hih dan nin dinmun, hih tegel tawh SAC a thukim leh pen kihona om lel ding. SAC tawh kipum ho loh ngeungau cih pen politics ah om lo kha thei ding maw. Ei ut, ei ut lo bel thu tuam ci ni. Ei ut bel hi leh tuzan mahmah in Naypyidaw kangmang dingin Zogawp leng bel ki-ut ci ni. Ahi hang politics ah pen ka gengen dan ah kampau buakbuak kigen khol lo in ah phitna in ci leh a hi thei pen ding maw. Tua ahih manin i tangthu khel nadingin ah dinmun nih, two conditions, system change na thukim uh hiam khat, a nihna civilian supremacy. Tua tegel ahih nak leh bel kihona zong om kha thei mai ding ka cihna hi. In nidanga nunga Atlanta ka gen ngei dana tua dan kihona om zenzen leh tua kipawlna khat in nang bang mi bang leitang teng represent na hiam, huam na hiam cihna ah ei i huamna na zai hiau kei leh i aw thawl ngiat lo ding. Kipawlna ah mimal tam pongin sep nei kei leng i aw thawl lo ding. Kipawlna kum tam hanga i sepna om kei i aw thawl lo ding. Tua dan kihona khatpeuh hong om ding in ah, okay, hih tegel thukim ung in ah regime change nading, system change nading in ah civilian supremacy nadingin structure khat suai kik ni in ah koi leitang teng kuan uk ding cihna mun ah en a tung a phat a zawhna mun leitang i neih kei leh tua hunte kuaman hong in kholh lo ding. Tua pen sepna bawlna khempeuh ah si tawh kilei lianlian. Hi in ah Rakhine ten hong ci ding, ko hih leitang a ding sisan bangzah luang hong ci ding. Kachin ten a Naga khawng, Sagaing khawngah ko hih tengah sisan bangzah luang hong ci ding uh. Tua khit teh a tuamtuam ci ni. Tua hun teh kammal khawng, tangthu khawng kisutsut, thu tuam hong hi lo ding, sisan bangzah luan khin na hiam, bangzah kipia khin, bangzah sem khin na hiam ci-in thu hong gen kha thei ding hi ci. Tua pen tu teng hi ci-in ah, tu-in ah CNF vai Pu Sun Kim genna tawm ngaihsut pah leng. Hello. Tuni i gen ding pen hon khat in ah CNF pen Zomi gal hi kei a cih tua lian pen ngaihsut kik kik huai sa ing. CNF pen Zomi gal hi kei i cih lian pen bang suhdawng lian pan ei tam? Zomi gal le gal lo tua le en koi ci thei ding. Khatna, CB pen CNF te gal ahih nadinga bang kisam? CB pen CNF ten a huat zenzen hang, ahi ding za a huat theih lohna pen bang hang? Hih thu le lai cih pen ngaihsut kul hi ve aw. Khangnote tampi tak brainwash, Nui u tawlanzi tawh brainwash in ah minam vei thei nawn lo. Nui u tawlanzi vei lua ahih ciangah a minam pen CNF ten hong that mang zong phamawh sa lo. Bang ci leh nui u tawlanzi ah mapang khawmpih uh leng cih dan ngaihsutna om. Cin Sian Sum bang dingah kithat? Cin Sian Sum pen a tai sawm ahi ve. Tua kithat ahi ve. A tai hileh CNF makaihna nuai pan tai leh koi a tai ding? Aizawl a tai ding maw? ZRA Lamka lam a tai ding maw? Eastern Command khut nuai a tai ding maw? Amah ut utna a lemlemna Malay a va taisuak ding maw? En va thei lo. A khut hek kici, a khut kitan kici, cycle accident zong kici, Saizang ah zong kibu, a inn ah zong va ciah. A zingsang khuavak mu nawn lo. A inn ah thautawi nih in buluh kici. Tua leh tua thautawi nihte kua? News ten, DC khawng pan a genna news ten bang gen? A sih khit sawt dek suai nai lo. A luang man 269 aina hua SSC te camp ah va lai in tuate va ciah to hi cih khawng ki-at. Khatna ah CNF makaihna training nuai pana minam vai le minam vei a a taikhia nuam Saizang khawng kibu kei a, a inn sungah a kidelh ciang, sanggamte inn sungah kibukna pan kidelh cianga paden pau a suankhia a, huan kha kidelh suk kei cih khat pen, tua bang khat pen a man le kua hi kei ding hi, amah la tun sik in. Galtai nuam le a tai ding phal lote hi lo maw? Deserter. North Korea panin ah nang pen galtai ding kithawi leteh nang kizong ding e. Desert. Hong kizong ding, hong kidelh ding. Na huang sung ciangciangah na sia dang hi ding. Tua ci galtai nuam khat pen tua bek dom lo a, ZNTV Pu Sawm Lian te khawng ahi zong, Moses Kim Tuang, Pu Moses Kim Tuang, sang naupang makaite cihte khawng ahi zong, Zomite tampi tak tawh amau pen message thu kiza den. Tua ci tua tungtawn ah en leng hih mite kua in nuai? Zogam ah brainwash hong hih kua? CNF te pen i gal hi kei. CNF te gal hi kei leh tua leh Moses Kim Tuang in thau a tawi hiam? Moses Kim Tuang in Zogam Charter, minam vai kilam nading phungpi laibulpi Zogam Charter dinga kihavaihawm. Tua takah mapang khat, sang naupang kipawlna makai khat, sang naupangte mite zahtak khat, Pu Moses Kim Tuang. Thau a tawi kilkel kei lo. Kawlpi pan kahto, CNF te khutnuai kim tengah mang. Kimu pak lo a tawp ciangah khatam bangzah khit ciangah kihal dikdek, kipaizan dikdek. Tua pen kua hi? Tua pen CNF hi lo hiam? Ahi pen a nuai a tuamtuam Zomi zong pa khan uh teh. A hiang tua pen no hi lo. Dihkah CNF. Cin Sian Sum te khawng thahsak pen CNF hi lo hiam? No khutma zong hi khan teh. Zomite khutma zong hi khan teh. Ahi zong tuate sang a tungah mastermind pen koi pan pai a? A tungah a sawl a thunei pen kua? CNF hi lo hiam tuate? Pidawta khawng kang, KKG gamtatna. Tua pen CNF mastermind, a ngaihsutna, a nungah ngaihsutna taktak mastermind pen CNF hi lo hiam? Tedim kang, Zomi ten va sim, thautawi ten va sim, lemvat lo a cia nauhsoh. Nauhsoh ma thama Tedim kang khin ta. Sia Thangpite inn khawng, Pu Thang Sing mihau mahmah tuate inn khawng, mun le mual tampi tak kang, a tuama selection, tuam ngiat a kihal, no pusuak zaw ding maw, no tawh kihal khawm ding cih zah dong ciangah kihal. Tua pen mastermind kua? CNF hi lo. Tua ciah CNF in i gamah hong tuancil maw, hong tuancil lo, i mite hong tuancil maw, hong tuancil lo. Nang innkuan khat nei, na zi na ta CNF ten buan kei dingin ah, a hong simmawh hi kei ei, ka zi a ngaihsak hi, ka tate ngaihsak hi ci ding maw? I gam sungah i bawng i beh i phung khenkham kua. Ei le ei zong lei le ha kipia cih bel om thei lua. Ahi hang nambat khat a mastermind kua hi a? A dang khat pan ngaihsun leteh CNF ten, ZRA ahi zong, Eastern Command ahi zong, ahih kei leh Zoland ahi zong, ahih kei leh CB ahi zong, ahih kei leh CNDF ahi zong, gal a hong sim nop hang official taka gal a hong sim theih nading lampi om lo. Bang hang hiam cih leh CNF te taktak amau mun le mual pen Halkha, Thantlang. Halkha, Thantlang. Halkha sungah kua na hi vua, CB sungah, ahih kei leh CNDF, ahih kei leh ZRA, kua na hi vua Halkha a sim dinga pai ngei? Kua na hi vua Halkha kim a nawngkaisak? Kua na hi vua Halkhate zite a thahsak? Kua na hi vua Halkhate zite a buansak? Om lo. Tua ciangah CNF in pen ZRA ahi zong, CNDF ahi zong, Matu Mara ahi zong, gal a official hong tangko thei lo. Bang hang hiam cih leh amau mun le mual en va sim lo, intruders. Amau mun le mual en va nawngkaisak lo e. Tua ciang amau hong yantu a hong tatmat nop hang, official a tatmat thei lo. Tua hanga hong sim nop ciang vua, hong sim nop ciang vua a mawhmat ding om lo. Marate bang a sim nop ciang vua Nui U Tawlanji Pawan tuaktuak e, a mawhmat nading mahmah om lo e cianga Marate a sim nop mana refugee te ka hot laitak vua, tua refugee te na that hi khawng va ci, tua pen a pretext kici. A tuamtuam thu a bawl uh ko le, bang hang hiam cih leh Nui U Tawlanji Pawan ciatciat pen kisim theih nading lampi om lo cianga refugee te ka hut sawm uh le tua pen na that ina khawng va ci. A tua ciang a tua refugee kei si mahmah keng, kuaman bawlsia mahmah kei cia gen cia a pau ding om nawn lo. Tua ciang a cinomna Marate Nui U Tawlanji pa ciatciat a sim nading lampi om lo cianga tua bek tawh hi. ZRA Eastern Command pen neutrality, ahih kei leh defense tactic zang. Offensive approach, galsim a va kuan lo. Tua ci hi pen galsim a kuan lo ahih cianga SAC tawh kipawl hi, tua tawh do. A taktaka CNF tawh Zomite khat zong a kisaina om kilkel lo. Tua ci i mun a mual hong pai limlim leh ei tua leh ZRA ahi zong, CNDF ahi zong, Mara ahi zong, Khalkha khuakimah SAC sim dingin i pai nai hiam? Ahih kei leh Zingcungte tanute, Suikharte tanute buanin i pai buang hiam? Tua khawng a pai hi leng tua leh CNF ten gala hong tatmat thei pan ding ahi ve. Tua khawng a pai hi leng tua bang ci ding. Tua ciang khat veivei Zomite dinga CNF pen i gal hi ci leng a heh kei om tuate a hai dan. CNF na zi na tang buansak, na an nek ding na thei lo leng ang taisak, na inn na lo a lum thei lo leng ang bawl, i gam sungah amau kuama sap kilkel lo sa ang pai. Kuaman sam bek lo. Kuaman sam bek lo amau. Kuama sap loh vilvel a amau hong kizeksak ang pai. Ahi ve tua pen. Ei amau mun le mualah i pai hiam? Pai dek lo. Ei amau mun le mualah a zi a tate i buansak hiam? Va buan dek lo. Ei amau mun le mualah a innte i sim hiam, i hal hiam, i do hiam? Hi dek lo. Zogamah Pidawta Tedimah koi tengtengah CNF te a hal bangzah om ta. Tua hi ciangah piahtana a bawl kua? CNF. Piahtana hong bawl kua? I Zogam hong khenkham kua? I beh a phung, i beh i phung khenkham kua? CNF. Tua pen en CNF ci ngam lo, tampi tak an papa ci kei. Bang laka papa zenzen ding, Nui U Tawlanji tua themcik training piak lel tak papa hi kei. Tua ciah ei a dingah i ngaihsut ding thupi tampi tak om. Tampi takin hih pen Nui U Tawlanji takpi sa hi. CNF i gamtatna pen Nui U Tawlanji hi lo. Tribal supremacy. Khamtung, Chin Pyine khamtungah namdangte tungah kei sang a lianzaw om lo cih hi ziau amau deih pen. Falam zong kei sang lianzaw thei lo ding, Tedim zong kei sang lianzaw thei lo ding, Thantlang, Matu, Mara kei sang lianzaw thei lo ding cih mindset bek tawh amau gamtang. Tua pen Nui U Tawlanji lo, tua pen tribal competition, tribal supremacy, a lianzaw kituk. En va deih tuan lo. Tua i deih lo pen amau SAC tawh kipawl. A bang a hia, a zuau pek uh hi ziau. A gen ni uh a lah ding khat zong gen ni uh, tun gen na. Tua khua kihal in ah, tua khua kihal in ah, tua pen kihal ding hi, tua pen kihal ding hi, ci hi, ci. Lai hong kipia hi, ci. ZRA ten lai khak kawikawi hi, tua kan ci. Tu ciang tua bang taka lai kikhak ahih leh koi taka na lai uh, koi taka lai om a na lah theih ding uh. Tua bek dom lo. Khuavum cih na hi ua. Kihal ding na ci uh. Hal man nai lo maw, a kua na hi ua hal ding a ci pen. Bang ding a hal kha lo. A kim a pam ah Zomite nong cingvat in hal thei lo maw? En thei lo. Thu le lai cih pen bang. Leitungah zuau bekbek propaganda kici. Mite muh, mi khat kipawlna khat kimuhdah theih nadinga thu le la bawltawm. Zote, Simte, a bang a hih teng idea tuamtuam tawh kimuhdah semsem nadinga la khi tampi tak kibawltawm. Khi tampi tak a kibawltawmte evidence, proof hoih taka lahna bang om ahia? Hal hi cih ahih leh gal a kitaisa manga a halte kimu luai. Galtai ci hang maw? Kua tengin tua a halte video hoih taka va laih, va zaih. Tua om lo, proof om lo. Bek dong lai hong kipia hi ci. Tua lai pen kua tengin khahkhia. Tua lai pen kua tengin khahkhia. Tua lai pen kuate lai at cih kimu ding e tua tungtawna. Tua bang lahkhiatna la om sam lo. Tonzang ah inn hon khat awng ahih cianga tua taka va luah ni a ci maw? Tua pen, tua hileh urbanization, khuaneute nusia dingin ah khuagol zaw deuh pai ni cihna hi ve tua. Tua hi kei leh Tonzang sungah, Tedim sungah Zomite, Zosuan Zotate kitamkham dingah a deih lua kua? Moses Kim Tuang, naingan yi tama man mah, minam lumiu yi tama man mah, Zomi a miuta yi a vei mahmah, Zomi a lamsang nuam man lua. Tua hi tangial ziau hi ve kithahna. Aman thau tawi maw? Tawi lo. Amah Eastern Command commander maw? Hi dek suai lo. Amah koitakah galkap maw? Hi dek suai lo. Tua le bang dinga a khe khuaguh khong tan lianga, a khe zadang khong at gawpa, a gil khong khei gawpa, bang dinga at tan mang? Tua pen Zomi mudahte gamtatna. Tua taka Zosuan Zotate zong pa khan uh teh a kial lakah. Zomi mudahte gamtatna. Tua hi ciah tua pen ong mudah taktak kua cih pen tu donga CNF in Zomi mudah hiam? Mudah lua. CNF in Zomang sim hiam? Sim lua. Zomi a miuta yi, minam vai, Zomi minam hi, Zomi minam hi cih idea limlim a nei peuhpeuh a huat ang hua, a mudah mudah. Zoland in tawlan yi ci a cianga minam vai hi dihdih kei ve aw, tawlan yi hi ve aw na cih mah bang vua. Zoland pen minam vai taktak ang kimu masa lo ahih cianga. Bekdom lo ah no ong kido nadinga pretext, Marate a do dan mah vua. Zoland tenah hua Hualngote kaplum inah, Hualngote tuata paisak lo inah a cih phot kul, lampi a zon kul le CNF in Hualngo, Zoland a do theih nadinga. Tua ci tua lo kimawk do thei lo. Zoland mah a do phot theih ding. Galkapte tawh kipawl hi. Tua ci, tua ci ci a gen theih ding. ZRA om phot ahih cianga CNF in tuang do. Ahi hanga Falam ngiat cin bang ci a hia? Ei mun le mualte kom e. Tedim, Tonzang, Falam, Matupi, Mara, Kanpalet. A tua taka minampi, tua taka kipawlna om e. Tua makaite makaihna nuai-ah federal democracy i cih pen proportionate, mi tawh kizui-a kigamta ngai ve. Mi khatpeuh in aana tawh ukcip nopna tawh kigamtang hi lo. Federal democracy. CNF in ama deih teng kai in a tua a nengno khat tawh vaihawm cih bang kingah lo. Mipite deihna kila ding, tua mipite deihna ah Falam gamah kua tam pen ahi a, Zogam ah Tedim Tonzang ah kua tam pen ahi a, tua vote, tua kammal tawh kivaihawm ding, CC a kideih mahmah le tua le CC tawh kivaihawm ding hi in. Tu ciangciang CC deih lo lua kisa, miuteng ziahziahte CC deih dek lo. Tua ciah tuate pen CNF in gal hi ci-a a ko theih nading le a gen theih nading thucing om lo. A yang Mara bang ko do nuam lua ahih cianga refugee te tua ci, tua ci. Tua hun lai CB do. Tua le CB in tu ciangciang CNF ten official taka gal a cih theih nadinga Khalkha CB in a nawngkaisak nai hiam? Gentehna in CB in a teng khit, sorry, CC na teng khit Rihkhawdal cih khawng, Khawmawi cih khawng Falam in lak kik ding kisam ahi ve. Tua lak kik le tua mun ciang CC le CB hong kitheih taih ding. Tua ciang a ut uh leh CC in lam khat pan ko i tabehte hong suksak hi ci-a a ut leh protect bawl thei pan. Tua lo CC in pen CB a nuai nadinga lampi a lim a lam om lo. Mara kim lai-a, Matupi, Laileipi kim lai-a a nuai uh. Tua zong a hang om lo. Tua hi cianga a cih nading thei lo cia khawl kik uh. ZRA Zomite leuleu ciang bul hong nuai nuam mahmah bang hiam cih leh SAC tawh kibawl hi. Media khempeuh tua bek lawn ziahziah uh. Tua man ute naute, CNF pen i gal hi kei. Cih bang zuau khemna tawh vai kihawm thei lo ding. CNF pen i gal mah hi. I gam sung pan a pusuak a, Khalkha a om le tua pen ei tawh kisai lo. I gam sungah thau hong tawi a, mipi deihna tawh hi lo buang a thau hong tawi limlim nak le i gal hi. Tua bek tel thei le teh Zomite, tua bek ngaihsun thei le teh tua pen tel ni teh. Tuni tua zah ci pang.